Fáilte isteach go Páirc an Chrócaigh do chluiche ceannais idirmheánach peile na hÉireann idir seaimpíní Dhoire agus Uladh, sin iad Baile an Doire, agus seaimpíní Mhaigh Eo agus Chúige Chonnacht, sin iad Crois Mhíl Éanna agus Fánaithe na Déile. Mar a fheiceann sibh, slua beag go maith tagtha isteach ach fuar agus fliuch anseo i gCeann Áras i bPáirc an Chrócaigh agus coinníollacha thar a bheith deacair ar fad. Tosóidh muid ar dtús le foireann Chrois Mhíl Éanna, Fánaithe na Déile, agus iadsan, dar ndóigh, faoi scamall an bhróin le roinnt seachtainí agus cailín cara le Conor Loftus, sin í Róisín Creane agus ise ag fáil bháis go tragóideach. Beannacht Dé lena hanam agus muid ar fad ag cuimhniú ar a lucht tacaíochta agus lucht an chlub ar fad agus ar Conor agus clann Róisín ag an am seo. Sa gcúl acu siúd tá JP Mulhern mar a bhí go hiondúil agus taobh amuigh dhó tá Kevin Mulhern agus líne leathchúil atá thar a bheith tábhachtach acu, Aaron Goggins ag 5, Conor Loftus ag 6 agus Mikey Loftus ag 7, captaen na foirne, Conor agus Mikey le taithí idirchontae. Tá an fear eile atá le taithí idirchontae, sin é Jordan Flynn i ngeansaí uimhir 9, seisean a bhí ar fheabhas ar fad sa gcluiche leathcheannais. Agus ansin sna tosaithe tá Diarmuid Goggins ag 10, James Mahady, a d'imir mionúr le Maigh Eo ag 11 agus Niall Goggins a fuair cúl i gcluiche ceannais an chontae i ngeansaí uimhir 12. Líne lántosach, eisean láidir chomh maith, Fionán Duffy, chaith seisean geansaí faoi aois do Mhaigh Eo, faoi mhionúr agus faoi 20. Baile an Doire agus roinnt athrachaí déanta acu siúd ón fhoireann a bhuail Abhaistín isteach sa gcluiche leathcheannais. Ach tosaíonn siad sa gcúl leis an múinteoir Gaeilge Ben McKinless, eisean idir na postaí do seaimpíní Dhoire. Tá an réalt acu siúd, sin é Gareth McKinless, sin é réalt All-Star 2023 agus an t-imreoir contae, tá seisean i ngeansaí uimhir 6. Ní thosaíonn an fear lár páirce Niall O'Donnell, sé Eoin Rocks i ngeansaí uimhir 19 a thosaíonns in aice le Charlie Crozier. Sna tosaithe tá Tiernan Rocks ag 10 agus an taobh eile den sconsa tá Shane McCann i ngeansaí uimhir 12, beirt atá thar a bheith tábhachtach do foireann Bhaile an Doire. Agus líne lántosach tá Darren Lawn ag 13, an lántosach Ryan Bell agus Shay Coleman atá i ngeansaí uimhir 15 agus sé Iarla Mac Giolla Bhaoill bainisteoir na foirne. Mar sin, sin an dá fhoireann agus iad amuigh ar pháirc na himeartha anseo agus feiceann sibh na línte, na seanlínte anseo a bhí sna cluichí idir Baile Átha Cliath agus Maigh Eo aréir. Ach seo é an cluiche ceannais club deireanach faoi na seanrialacha agus an réiteoir amuigh i lár na páirce agus sin é Seán Lonergan, eisean i gceannas i bhfeighil na feadóige an tráthnóna seo. Agus níl sé éasca do na réiteoirí greim a choinneáil ar na seanrialacha agus na rialacha nua. Cuimhnigh gur ghnóthaigh an dá fhoireann seo Craobh na hÉireann i ngrád na sinsear, Baile an Doire i 2002 agus Cois Mhíl Éanna Fánaithe na Déile i 2001 ach níor ceachtar, níor Baile an Doire, níor imir siadsan an cluiche ceannais anseo mar sin seans acu cluiche ceannais na hÉireann a ghnóthachtáil i ngrád idirmheánach anseo den chéad uair. Agus Baile an Doire ag imirt sna geansaíochaí bána agus gorm agus na dathanna agus na uimhreachaí dubha nach bhfuil éasca le feiceáil, agus Crois Mhíl Éanna ag imirt sna geansaíochaí marún agus bán agus na uimhreachaí dubha nach bhfuil chomh éasca sin le feiceáil ach an oiread. An bháisteach trom go maith anseo agus mar a bhíonns go hiondúil i bPáirc an Chrócaigh, beidh sé deacair b'fhéidir an ghaoth sin a thomhas ach tá sé ag dul ó thaobh an láimhe clé go taobh an láimhe deise agus sibhse ag breathnú amach anseo. Agus tá mé cinnte go neart daoine as Doire agus Maigh Eo ag coinneáil súil ar an gcluiche seo san Astráil, i Meiriceá, i Sasana agus áiteacha eile. Ach ar dtús, éistfidh muid le Amhrán na bhFiann agus ansin caithfear isteach an pheil do chluiche ceannais idirmheánach na hÉireann. Amhrán na bhFiann casta mar sin, Cuala seaimpíní sinsir, an Cheathrú Rua seaimpíní sóisir. Cé a bheas mar seaimpíní idirmheánach? 2 chlub lán le stair, ar ndóigh, Crois Mhíl Éanna Fánaithe na Déile, leithéide John Maughan acu agus eisean mar chuid den phainéal bainistíochta. Neart stair ag an dá fhoireann seo agus an cluiche a bhí le bheith ar bun coicís ó shin agus ar bun inniu agus le cúnamh Dé go mbainfidh siad ar fad sásamh as agus go dtabharfaidh sé faoiseamh go bheagán dóibh siúd atá in ísle brí le roinnt seachtainí, go háirid ceantar Mhaigh Eo, Sligeach agus áiteacha eile. Ach an réiteoir? Níl sé éasca tráthnóna, tá sé sleamhain, Pháirc a' Tháille mar a bhíonns go hiondúil anseo i bPáirc a' Chrócaigh. Agus beidh sé suimiúil cá mbeidh Gareth McKinless ag imirt do Bhaile an Doire. Geansaí uimhir 6, col ceathrar leis an gcúl báire Ben. Agus lucht tacaíochta go dtí seo sásta fáil faoi réir agus faighte ag Patrick Leddy i lár na páirce. Tús maith, beidh sé deacair theacht ar scóranna anseo. Diarmuid Goggins agus James Mahady anseo ag imirt ar 40 slat go Chrois Mhaoilíona Fánaidh na Déile. Iadsan buacach sa gcluiche leathcheannais i bPáirc an Phiarsaigh i Longfort cúpla seachtain ó shin. I bPáirc Pharnell a ghnóthaigh Baile an Doire. Ceann seo fada le Aaron Goggins. Cluiche an-mhaith aige sin sa gcluiche leathcheannais. Agus Leddy mar lántosach. Agus Diarmuid Walsh é féin ag iarraidh dul chun cinn. Seilbh ar fad faighte ag Cois Mhaoilíona Fánaidh na Déile go dtí seo. Chuile dhuine ag iarraidh b'fhéidir greim a fháil ar an liathróid. Diarmuid Fox a dhul chun cinn. Chuile dhuine anois ag Baile an Doire thiar ina leath féin. Seans anseo ag Dara Siren. Fanacht le cúnamh. B'fhéidir spás taobh seo, tá Goggins, tá Leddy taobh amuigh dhó. Téann Goggins isteach sa tromlán tráchta arís. Seo Fionán Duffy. Mahady, tabharfaidh sé faoi. Blocáil iontach déanta an t-am sin. An-bhlocáil déanta ag Tiernan Rocks. Agus cosaint mhaith déanta ag Baile an Doire go dtí seo. Foireann a bhí sinsir leis na blianta, ceann de na foirne is rathúla i gContae Dhoire. Agus beidh siad ar ais i ngrád na sinsir an bhliain seo chugainn. Foirne an-láidir i ngrád na sinsear. Wattie Graham, Sleacht Néill. Leithéide seo, seo do Conor Loftus chun chun cinn. Conor, na riail na buntáiste faighte ag Conor Loftus agus cic saor a bheas ann. Conor a bhí ar fheabhas ar fad sa gcluiche leathcheannais. Agus más buan mo chuimhne fuair sé cic éirice agus cúilín deas ón imirt ach fágfaidh sé seo imirt deis ag Fionán Duffy anseo. Agus théis 2 nóiméad, seilbh ar fad. An pheil ar fad ag leaids Mhaigh Eo. Agus Duffy, seans aige, an ceann seo buailte an-ard aige, ach tá sí sách cruinn agus an chéad scór faighte ag Fionán Duffy agus an chéad scór cláraithe ag Fánaidh na Déile, Cois Mhaoilíona. Agus seo Ben McKinless mar sin go chéad uair. Ben a chaith geansaí Dhoire chomh maith, bhí ar roinnt painéalacha i ngrád na sinsear Dhoire agus d'imir faoi aois leo. Agus an-chompordach a dhul chun páirce chomh maith. Agus faighte ar ais ag McKinless. Cois Mhaoilíona ag suí siar. Faighte ag an lántosach sin Ryan Bell. Bell chun cinn. Agus spás anseo ag Baile an Doire anois. Seo Garrett McKinless éasca a aithint leis an bindle thimpeall a chois. Faighte ar ais ag Bell. Bell cuimhniú dhul chun cinn. Tá spás cruthaithe acu. Seo fear Eoin Rocks nach bhfuil ag tosú. McKinless. Peileadóir den scoth é Garrett, tá mé cinnte go raibh sé ag coinneáil súil ar Dhoire aréir ag imirt in aghaidh Thír Eoghain. Seans acu anseo, bheadh sí seo gleoite mar scór ach níl seisean cruinn an t-am sin. Agus an chéad iarracht ar fóraoil ag Baile an Doire ach d'oibrigh siad an ceann sin go deas. Agus JP Mulhern anois leis an gcic amach a thógáil. Agus ceann gearr imithe trasna go Aaron Goggins. Matthew Gartski déanta go deas agus tá luas ag Cois Mhaoilíona Fánaidh na Déile a dhul chun cinn. Cairde na cúlaithe déanta go maith ag Aaron Goggins ansin. Faighte James Mahedy agus tá lucht tacaíochta breá láidir anseo go bhfuil siad théis dhul isteach leis an bhfascáil an taobh eile den pháirc. Ar Ard Uí Ógáin. Agus ag caint le roinnt de imreoirí agus lucht bainistithe Cois Mhaoilíona, iadsan gan cumhacht i neart áiteachaí mar a bhí an Cheathrú anseo inné agus iad tagtha aníos breá luath. Loftus anois. Jordan Flynn go chéad uair, ní fhaca muid go dtí seo. Flynn chomh fada le Kevin Mulhern. Is breá leis é a dhul chun cinn chomh maith. Jordan, dummy beag deas ag Jordan, ag iarraidh spás a chruthú féin, ní raibh an spás sin ann. Ceann seo buailte, ní dóigh liom go mbeidh sí sin cruinn. Mahedy ag cuartú cic ceathracha cúig ach ní bheidh sé á fháil sin. Agus Cois Mhaoilíona ag cur ceann ar fóraoil den chéad uair. Ach tá an dara peil ar an bpáirc, mar sin. Réiteoir Seán Lonergan ag déanamh cinnte agus an maor cúil ag sodar leis. Gan dabht ní bhíonn cead acu. Agus seo ceann de na rialacha b'fhéidir is seafóidí atá sa gCumann Lúthchleas Gael nach bhfuil cead ag maor cúil an pheil a chur den pháirc. Go teicniciúil ach is dóigh i bPáirc an Chrócaigh go gcaithfidh tú a bheith ceart faoi chuile shórt ach Ben McKinless ag sodar leis agus ag déanamh cinnte go bhfuil nach bhfuil ann ach liathróid amháin ar an bpáirc. Téann sé sin gearr. Agus faighte anseo ag Aaron Mullen. Agus Crois Mhaoilíona anois ag suí siar. Agus ag fanacht le Baile an Doire a dhul chun cinn. Siad ar Ryan Bell. Am ag Bell a dhul chun cinn. Tá Coleman taobh amuigh dhó. Bell fós ag imeacht. Tiocfaidh Niall Goggin trasna air ach neart am ag Ryan Bell. Chuir sé ceann dainséarach isteach ar imeall na cearnóige ach, bhuel, ní raibh sí sin gar don chearnóg. An dara ceann imithe amú ag Baile an Doire agus théis chúig nóiméad, b'fhéidir nach an cinneadh ceart ag Ryan Bell ceann de na himreoirí le neart taithí do Bhaile an Doire. Ach teastóidh scór le socrú síos. Ach seo do JP Mulhern. Sleamhnóidh sé sin ach déanta go deas. Bhuel, bhí mé chomh díreach a rá go raibh sé déanta go deas ag Crois Mhaoilíona ach níor éirigh le Matthew Gortsky an ceann sin a choinneáil istigh. Agus cic saor a bheas ann, cic taobh líne ag Charlie Crozier. Fear le taithí faoi aois le Doire. Charlie ag cuartú rogha, níl an méid sin aige. Téann siad gearr. Agus faighte anseo ag Shane McCann. McCann, taobh leis tá Bell. Thug sé faoi cúpla soicind ó shin, bhfuil an ceann seo níos cruinne? Tá sí sin thar an trasnán. An-scór an t-am sin ag Ryan Bell. Agus bhí sé cróga théis an chéad cheann a chur amú. Ach scór deas ag Ryan Bell, lántosach Bhaile an Doire. Agus fear atá ag imirt go maith go dtí seo, an-fheiceálach. Scór deas, na foirne ar ais ar comhscór, 0-1 an taobh agus chaithfear a rá go bhfuil an dá fhoireann théis socrú síos. Coinníollacha nach bhfuil éasca, tá an ghaoth tite go beagán, bhí sé an-ghaofar anseo i mBaile Átha Cliath ar maidin agus tá an bháisteach ag titim ach níl sé chomh trom is a bhí. Sonc beag sa droim ansin ag Tiernan Rocks ar Mikey Loftus, Mikey nár thosaigh an cluiche leathcheannais, fear le taithí idirchontae le Maigh Eo, captaen na foirne ach tá sé lán aclaí anois. Niall Goggins. Agus Jordan Flynn. Neart taithí ag Jordan ar an bpáirc seo. Ach b'fhéidir nach bhfuil an méid sin taithí aige Craobh na hÉireann a ghnóthachtáil ar an bpáirc seo. Is beidh sé ag iarraidh sin a athrú inniu. Duffy. Mahady anois. Níl ag éirí le Crois Mhaoilíona a dhul taobh istigh den limistéar sin agus tá Baile an Doire ag cosaint go maith. Liathróid caillte acu ach an sí slogtha suas faighte ar ais ag Diarmuid Fox. Déanta go maith aige. Casann seo Conor Loftus. Tá sí seo gleoite á léide agus scór ag Conor Loftus. Scór iontach ar fad ag Loftus. Agus Conor a mholadh aon rud a dhéanann sé inniu. Ach beidh sé sásta leis an gceann sin. Fear a chaith geansaí Mhaigh Eo ach geansaí Chrois Mhaoilíona air inniu. Cúpla scór iontach aige sa gcluiche leathcheannais ach sin ceann gleoite ar fad. Shane Dunaway agus Jordan Flynn agus tá Niall Goggins luite isteach, Kevin McStay ag caint aréir le lucht na meán Mhaigh Eo agus ag rá go mbeidh Niall Goggins é féin istigh ar phainéal Mhaigh Eo mar sin triúr ag Crois Mhaoilíona agus seo ceann acu seo le Jordan Flynn. Is Crois Mhaoilíona théis dul ar ais chun cinn. Jordan an-chumasach. Sin Mikey Loftus. Faighte James Mahady anois. Cuimhneamh ar scór tar faoich. Caithfidh a bheith cinnte anseo. Peil caillte aige. Níl, an bhfuil? Tiernan Rocks ag cur brú air. Siad fad le Aaron Goggins. Ar ais ag Conor Loftus anseo. Agus ag comrádaí club Jordan Flynn. Flynn damhsa beag deas ag Diarmuid Walsh as spás a dhéanamh féin ach compordach ar an liathróid an t-am ar fad Crois Mhaoilíona. Agus seo seans ag an lánchúlaí Kevin Mulhern. Mulhern, tá sí sin fada, tá sí thar an trasnán. An lánchúlaí agus an leathchúlaí láir théis scór a aimsiú do Chois Mhaoilíona. Tús iontach acu. Agus tá siad 0-3 le 0-1 chun cinn agus muid ag tarraingt le 10 nóiméad. Agus chaithfeá a rá go bhfuil siad compordach go maith go dtí seo. McKinless ceann deas go lár na páirce, déanta go maith ag Charlie Crozier ach an biseach brúite agus anois tá spás an t-am seo ag James Mahedy. Cuimhniú b'fhéidir ar chúl, d'fhóg sé phointe, cúpla coisméig tógtha aige, drochphas. Oibreoidh sí amach go Diarmuid Walsh an oibreoidh ach róghearr ag Duffy an t-am sin agus b'fhéidir James Mahedy an rogha mícheart. Raibh sé b'fhéidir phointe a thógáil. Agus gan ach an scór amháin faighte ag Baile an Doire. Sin an fear fuair Ryan Bell. Seo é Darren Lawn. Darren ag dul siar agus feiceann sé Ben McKinless. Tá Ben an-chompordach dul chun cinn. Sleamhnaíonn sí sin uaidh ach tá sé thar a bheith fliuch anseo. Anois bhfuil freagra ag Baile an Doire. Pasáil deas anseo agus spás cruthaithe acu. Ach Jordan Flynn ag déanamh go maith, cinntiú nach raibh deis acu tabhairt faoi. Amach fada le Lawn arís. Lawn agus Bell. Ach Jordan Flynn á mbrú amach agus amach fad le Ben McKinless. Bell sin ceann deas ar imeall an stua ach deacair, bhí sí íseal agus níor éirigh leo an ceann sin a cheansú, sin é Ryan O'Neill. Agus an cinneadh ceart ach pas íseal lá mar seo, deacair í a cheansú. Agus déanta go maith ag Fionnán Duffy anseo. Ach aistriú seilbhe agus í faighte ar ais. Anois b'fhéidir go bhfeicfidh muid Shay Coleman den chéad uair sa gcluiche seo, ní fhaca muid mórán dhó. Agus drochphas ach an réiteoir ag rá gur tarraingíodh siar lámh mar sin cic saor a bheas ann, níl Jordan Flynn sásta agus ag caint leis an réiteoir ach Laghdaithe go hiomlán go bheagán ach uaireanta ní bhíonn sé éasca ciceáil isteach go Croc 16 ach 0-3 le 0-1 teastaíonn scór de chineál eicínt ó Bhaile an Doire. An ceann seo buailte agus tá sí sin seolta thar an trasnán an-scór agus an bhearna laghdaithe. Ceann ón imirt agus ceann ó chic saor. Mar sin an bhearna is lú idir na foirne arís. Agus scór deas Conor O'Neill an t-am sin. Agus botún déanta ag gcúl báire an t-ádh dearg le Cois Bhliana nuair a ghéill siad scór ansin. Anois go Conor O'Neill an cic saor a fháil. Agus well thóg JP Mulhern seans an t-am sin. Cois Bhliana mar sin in ionsaí agus Aaron Goggins. Aaron a dhul isteach san áit nach raibh spás ar bith. Agus é faighte ar ais an t-am sin ag Shane McCann. Anois Darren Lawn. Lawn agus Bell, 13 agus 14 ar a ndroim acu ach téann siad siar go minic. Faighte anois ag Bell. Rocks agus McCann a dhul trasna. Pas sin thar mullach beirte ag Ryan Bell ach coinnithe istigh. Ryan O'Neill anois agus ar ais chomh fada le McKinless. Leis féin i ngeansaí 7 tá Rory Forbes. Seo fear le neart taithí agus imreoir óg maith. Agus ní chuirfeadh sé iontas orm dá bhfeicfeadh muid i ngeansaí sinsir Dhoire fós é. McKinless ach níl an pas sin iontach ach an oiread. Ach í faighte ar ais ag Ryan Bell. Cúpla coiscéim ach tá leis. Anois an bhfuil Baile an Doire in ann seans a chruthú dóibh féin anseo. Beirt sa mullach ar a chéile. Agus ar ais an bealach ar fad ag Tiernan Rocks. Agus pas suas san aer. Agus Aaron Mullen go maith ansin an liathróid sin a choinneáil. An deireadh ar Cois Bhliana a tharraingt amach as an córas cosanta seo. Bell ag cruthú spás dhó féin, Ryan ag tabhairt faoi ach beidh sí sin ar thaobh láimhe clé agus ag fóraoil. Tríú ceann curtha amú ag Baile an Doire, an dara ceann curtha amú ag Bell ach seisean a fuair an chéad scór dhóibh mar sin. 15 nóiméad caite, gcluiche ceannais idirmheánach na hÉireann. Cúilín amháin idir na foirne agus bheifeá ag súil leis sin, deacair tabhairt faoi sna coinníollacha seo. Agus Bell déanta go maith san aer ansin. Anois má bhreathnaíonn seo chun cinn, bhí spás acu. An réiteoir Seán Lonergan ag rá leis dhul siar. An chéad uair chuir siad brú ar Cois Bhliana fá na Déile dhul fada agus tá Ryan Bell go maith san aer. Ceapaim gur mhaith le b'fhéidir Baile an Doire Gareth McGinless a bheith san imirt beagáinín níos mó. Seo Aaron Mullen. Agus Tiernan Rocks ag casadh. Téir sé siar fad le Ben McKinless. Ben ag dul trasna. Agus pas maith ag Ben McKinless an t-am seo. Baile an Doire ag dul anonn is anall cúpla coiscéim tógtha. Agus é faighte ar ais an t-am sin ag Diarmuid Coggins. Agus an-chosaint déanta ag Cois Bhliana Fáin na Déile. Agus an réiteoir ag tabhairt an féach chun cinn. Agus dar ndóigh na rialacha nua bheadh sé sin tugtha chun cinn níos faide. Nach uaireanta b'fhéidir leis na seanrialacha nach cuireadh i bhfeighil iad sin. Ach an uair sin déanta go maith ag Sean Lonergan. Agus Mehedy anois ag iarraidh a dhul chun cinn, tugann sé b'fhéidir greim a bhfeicfeadh muid i gcúrsaí rugbaí. Is hand-off a bhí ansin seachas aon rud eile ach réiteoir sásta. Agus seo an fear a bhfeicfeas muid ar phainéal sinsir Mhaigh Eo faoi cheann roinnt seachtainí, Niall Goggins. Maigh Eo ag tabhairt aghaidh ar Ghaillimh don tseachtain seo chugainn. Ní dóigh go bhfeicfidh muid leaids Mhaigh Eo an t-am sin ann. Sin liathróid álainn isteach sa spás ag Patrick Leddy. Liathróid gleoite ag Mulhern ach an-chosaint déanta agus cosaint thar barr déanta an t-am sin. Ryan O'Neill déanta go maith. Agus seo Darren Lawn tá spás an dá thaobh. Garrett McGinley chun chun cinn ar a ghualainn. Neart uimhreacha anseo acu. Agus seo Ruairí Forbes, Ruairí Forbes ag tabhairt faoi ach ní chasfaidh sí sin ach deir an réiteoir gur buaileadh sonc sa droim air agus mar gheall gur chríochnaigh sé san chríochnaigh sé ar a líne 14 slata. Agus seans anseo ag Baile an Doire dhul ar comhscór. Tháinig sé sin ón greamú maith, t-aistriú seilbhe maith agus seans anseo ag Charlie Crozier a thógfas an ceann seo lena chiotóg. Agus Baile an Doire théis paiste maith a bheith acu. Agus 2 scór faighte acu as cosa i dtaca agus thar an trasnán ag Charlie Crozier. Sin Mulhern ag iarraidh b'fhéidir a dhul gearr mar nuair a chuaigh sé fada le cúpla uair níor éirigh leo. Ceann sin déanta go snasta acu. Agus coinníonn Diarmuid Coggins an liathróid agus a chosa taobh istigh den líne. Jordan Flynn. Agus Kevin Mulhern a chuir an liathróid gleoite isteach ag Leddy. Loftus. Lán le luas tá Conor Loftus. Má fheiceann muid i ngeansaí Mhaigh Eo i mbliana, mbeidh sé ag sé. Sin Mulhern a fuair an dara scór. Loftus ag Flynn. Agus Baile an Doire b'fhéidir tagtha amach go bheagán an líne cosanta sin, an líne 4 5 seachas ar imeall stua mhór, stua nua. Jordan Flynn, sin liathróid gleoite isteach ag Mahedy. Phreab sí go deas dhó. Coggins Diarmuid an t-am seo. Agus Cois Life fá na déile ag iarraidh fanacht leathan go maith. Gan an méid sin scóranna á n-imirt fós féin. Péire faighte ag Cois Bhliana fá na déileach. B'fhéidir bheadh spás anseo. Dul chun cinn. Bhfuil siad in ann dhul ar ais chun cinn? Ní dóigh liom go bhfuil. Ceann sin imithe amú. Ach iarracht mhaith an t-am sin ag Goggins. Agus Aaron an t-am sin. Níor éirigh leis na cosa a choinneáil faoi. Agus an t-ádh dearg le Baile an Doire ansin. Agus an réiteoir, bhuel, b'fhéidir gur sciorta beag an ádh le Ryan O'Neill. Agus níl an pas sin iontach ach déanta go maith ag Ben McKinless. McKinless faoi bhrú ach déanta go maith aige. Compordach ar an liathróid agus an uair seo amach fad le Garrett McKinless. Agus McKinless ag sodar leis chun cinn, Jordan Flynn ag coinneáil súil air. McKinless an liathróid gleoite isteach fad leis an líne lántosach. Agus comhimirt deas anseo faighte ag Ryan Bell ach rinne sé dearmad an pheil a thabhairt leis. Agus bhuel tá clú agus cáil ar Dhoire ar chúrsaí sacair chomh maith ach ní raibh an pas sin iontach ach d'oibrigh sé. Cosaint mhaith déanta ag Loftus agus Conor anois dul chun cinn. Níl an méid sin rogha aige ach tá an cúl báire tagtha amach. D'iarr sé faoi, tabharfaidh sé ceann fada isteach i dtreo Diarmuid Walsh. Bhuaigh Walsh é, déanta go maith ag Walsh, bhfuil cic saor gnóthaithe aige? Tá, a deir an réiteoir. Crógacht a bhain leis sin ach b'fhéidir go raibh an iomarca teanna le iarracht Ryan O'Neill greim a choinneáil ar fear Chois Bhliana fána na déile ach an t-aistriú seilbhe uair amháin eile Conor Loftus ag déanamh ar fheabhas. Agus cic saor a bheas ann do Chois Bhliana fá na déile. Agus cheapfá go gcuirfeadh sé seo ar ais chun cinn acu. Agus James Mahady a thógas an ceann seo. Ceann sin, imithe thar an trasnán. Agus seaimpíní Mhaigh Eo ar ais chun cinn, 0-4, 0-3. 9 nóiméad fós á n-imirt againn ach gan aon bhriseadh dháiríre gur fiú trácht air sa gcluiche seo. Agus an réiteoir ag rá le Ben McKinless go sé bheith díreach amach os comhair an spota dubh anseo i bPáirc an Chrócaigh. Ceann sin buailte agus beirt as Baile an Doire ag breathnú ar a chéile agus an t-am sin Ryan O'Neill chun síos go cróga déanta go maith aige agus buille sa gcloigeann. Ach beirt Baile an Doire ansin ag breathnú ar a chéile agus Cois Bhliana dúisithe an t-am sin. Agus Jordan Flynn b'fhéidir ag caint leis an réiteoir. Seán Lonergan agus tabharfaidh seisean chun cinn é. 20 méadar. Sé Ryan O'Neill. Atá thíos ar talamh, tabharfaidh sé deis go Murray anáil a tharraingt. Tá nóiméad is 20 caite, cúilín amháin idir na foirne. Agus dáiríre gan mórán aicsin feicthe againn taobh istigh den líne slat is 20 chor ar bith, gan aon seansanna ar chúl atá mar é. Ach Ryan O'Neill tagtha aige féin. Agus Cois Bhliana anois ag brú suas na himreoirí ar fad marcáilte agus uaireanta ní rud iontach go bhfuil cic saor agat. Ach déanta go maith ag Aaron Mullen spás a chruthú dó féin. Bhí sé sin ceansaithe go hiontach aige. Rinne sé de Forbes seans aige a dhul chun cinn. Baile an Doire anois ag iarraidh an ceathrú scór a aimsiú más féidir leo. Tiernan Rocks. Rocks ag fanacht le McKinless. McKinless théis cúpla greim a fháil ach an ceann sin faighte aige. An t-am seo Devlin. Devlin fós ag imeacht chun cinn. Treabhadh leis. Bhfuil cic saor gnóthaithe aige? Níl. Bell thar an trasnán do foirne comhscór agus Ryan Bell ina darna chúilín ach cruthaithe ag McKinless agus sé isteach ag Eoin Devlin. Agus b'fhéidir gur thóg sé cúpla coiscéim ach Ryan Bell, 2 scór faighte aige agus leath de na scóranna faighte ag an lántosach do Bhaile an Doire agus ar ais ar comhscór linn. Agus ní chuirfeadh sé iontas orm dá bhfeicfeadh muid na tuilshoilse lasta anseo i bPáirc an Chrócaigh go luath mar tá sé faighte dorcha. Agus JP Mulhern anois le seilbh na liathróide aige. Diarmuid Goggins agus a dhul siar ag JP Mulhern, lánchúlaí agus, bhuel, feiceann sé spás an taobh eile agus liathróid deas. Agus an chéad uair le fada dá chic pas isteach sa líne lántosach. Ní mór dhó sin feicthe againn inniu. Diarmuid Walsh, cheapfainn, tá sin sin. Fós ag Duffy anois. Ar ais ag Walsh agus comhimirt deas ag Cois Bhliana ach fad le Jordan Flynn ach Nach raibh seilbh acu taobh amháin. Seo le Mulhern. Diarmuid Walsh. Agus an-obair déanta ag Ryan Bell. Caithfidh a rá gur an-chluiche imrithe go dtí seo. Ben ag déanamh go deas, mheall sé beirt agus chruthaigh sé an spás. Ach síortharraingt Béal an Doire agus siar chomh fada leis an gcúl báire Ben McKinless. Agus síortharraingt imreoirí Crois Mhaoilíona, Fáth na Déile suí siar. Agus anois tá am ag Ben McKinless agus ruathar aonair faoi agus déanadh feall air. Patrick Leddy. Déanadh feall ar Ben McKinless an t-am sin cúl báire Bhaile an Doire. Tugtha sciobtha acu ag Darren Lawn. Agus Forbes ag iarraidh dul chun cinn. Agus tá spás agus imreoir sa mbreis anseo ag Baile an Doire. Tá an liathróid sin ag preabadh. Shane McCann. Agus thug siad amach arís chomh fada le McKinless. Tá spás agus tá Darren Lawn taobh istigh, tabharfaidh sé go Lawn é. Ceann seo buailte fada, bhfuil sí sin cruinn agus Forbes ceann sin amú. Ceathrú ceann curtha amú ag Baile an Doire. Agus tá ionadaí isteach anseo. Agus uimhir 23 cheapfainn. Agus sé Lorcan Loftus a thosaigh an cluiche leathcheannais, eisean ag tíocht isteach i ngeansaí uimhir 23 in áit Dara Syron i ngeansaí uimhir 8. Mar sin athrú déanta i lár na páirce ag Fáth na Déile. Amach fada le Jordan Flynn ach an briseadh gnóite acu agus é faighte ag Niall Coggins. Lárach bán isteach i dtreo na tosaíoch. Matt ag iarraidh an flic beag a úsáid ach, bhuel, ní haon lá ceart dó sin a dhéanamh ach bhí am aige agus fada le Mikey Loftus. Conor. Jordan Flynn. Jordan Flynn preabadh an liathróid trasna. Aaron Coggins ag coinneáil seilbh. Agus faighte ar ais aige. Fionán Duffy faoi bhrú. Cosaint mhaith ag Ryan O'Neill an t-am sin. Agus aistríonn Jordan Flynn seilbh na liathróide chomh fada le Diarmuid Fox. Beidh Fox, cheapfainn, sásta pas a thabhairt, tá sin déanta aige. Cuartú spás anseo. Tá riail na buntáiste gnóite ag Diarmuid Coggins. Agus tiocfaidh an réiteoir ar ais. Tá mé ag ceapadh go dtiocfaidh. Agus b'fhéidir nach raibh ach soicind amháin nó dhó eile. Ach Diarmuid Coggins ag fágáil seans anseo ag Crois Mhaoilíona Fáth na Déile a dhul ar ais chun cinn agus bhuel muid tarraingt le dhá nóiméad go leith ní raibh an deireadh chun cinn go dtí seo. Agus fágfaidh sé seo Fionán Duffy, ceann faighte aige. So ceann de na rialacha nua eile ná an fóm draíochta. Níl sé sin anseo. Ach ní cheart go gcuirfeadh sé sin isteach ar Fionán Duffy agus radharc maith againn sin ar an gcic saor. Tá coiscéim tógtha ag Duffy ach an ceann sin agus an posta buailte ach téann sé thar an trasnán agus tá Crois Mhaoilíona, Fáth na Déile chun cinn le cúilín amháin agus muid thart le 2 nóiméad fós san imirt, ní fhaca muid am breise fós. Anois McKinless, liathróid álainn an-mhaith sna ciceanna amach McKinless ach fear Bhaile an Doire stop sé. Agus amach fad le col ceathrar le Ben, sin é Garrett. Garrett go deas amach an taobh seo den pháirc. Aaron Mullen, cúpla uair é imithe chun cinn. Fanacht le cúnamh. Agus Eoin Devlin siar. Tiernan Rocks ceann de na himreoirí óga. Crozier leis an chiotóg, beidh sí seo deas má tá sí thar an trasnán, tá sí sin thar an trasnán, an-scór ar fad ag Charlie Crozier agus sin an scór is fearr atá faighte ag Baile an Doire sa gcluiche seo. Agus bhuel an cúl báire. Anois chuaigh sé taobh amuigh den líne agus tháinig sé isteach. Agus tá mise ag ceapadh go bhfuil sé sin ceart go leor. Lucht leanta agus lucht tacaíochta Bhaile an Doire ach b'fhéidir nach mbeadh sé tá seans ar chúl acu. Ó, níor thug sé an pas ag an am ceart, bhí siad pointe ar a laghad as. Tá mé ag ceapadh nach bhfuil ach cic saor. Agus cheapfainn Shane McCann a bhí ansin dá gcasfadh sé, bhí an pas ag Darren Lawn. Ach tá cic saor ar a laghad acu agus seans acu dhul chun cinn ach JP Mulhern, thóg sé an cic, cic saor, an cic amach agus, bhuel, chuaigh sé taobh amuigh den líne slata 21 agus ansin tháinig sí ar ais isteach. Ach fágann sé seo seans ag Conor O'Neill anseo. Cic saor, bog go maith, éasca go maith. Agus tá Baile an Doire imithe chun cinn den chéad uair sa gcluiche seo. Agus beidh 2 nóiméad d'am breise againn mar sin, 2 nóiméad fágtha againn. Sé 2 nóiméad b'fhéidir ag Cois Bhliana Fána na Déile freagra a fháil ach Baile an Doire imithe chun cinn den chéad uair sa gcéad leath. Agus amach chomh fada le Jordan Flynn, déanta go maith ag Flynn. Titeann an pheil uaidh sna coinníollacha, Ryan Bell ag iarraidh bróig a chur leis. Agus an réiteoir á rá nach féidir é sin a dhéanamh. Jordan Flynn anois géar chun cinn, Gareth McKinless á mbrú amach sa mbealach. Agus faighte an t-am seo ag Aaron Goggins. B'fhéidir an chéad uair brú anois ar Fána na Díle chun chun cinn agus scór a aimsiú. James Mahady ag imirt ar 40 slat, ní raibh caillte aige. Níl tada mícheart ansin. Faighte ag Jordan Flynn. Flynn ag titim agus an réiteoir ag cic saor. Agus ba cheart go mbeadh seans anseo acu dhul ar chomhscór arís. Agus James Mahady tá thíos gortaithe go Crois Mhaoilíona Fáth na Díle. Agus díreach glan nóiméad amháin den 2 nóiméad caite. Agus seans ag Fionán Duffy na foirne a chur ar scór, ar chomhscór. Agus tá sé faighte fuar anseo i bPáirc an Chrócaigh. Duffy, an ceann sin buailte an-ard ach tá sí cruinn, an tríú ceann faighte aige. 3 cinn ó chiceanna saora, mar sin leath de na scóranna faighte ag Fionán Duffy. Do Chois Bhliana, Fáth na Díle. Agus 0 6, 0 6. McKinless buatais mór aisteach aige go lár na páirce. An briseadh sin gnóite bhfuil agus tá faoi dheireadh ag Cois Bhliana. Ach titeann sé. Agus Kevin Mulhern ag dul síos ar an liathróid. Faighte ag Aaron Goggins. Ansin an críochnú le scór faighte anseo ag Loftus Larkin an t-am seo. Is fiú dhó tabhairt faoi anois mar tá an t-am leo agus an t-am beagnach istigh. Mulhern, bhfuil sé stractha? Cheapfá go bhfuil. Deir an réiteoir nach bhfuil. Agus bhuel, b'fhéidir cheapfá go mbeadh cic saor ansin ach an réiteoir ag cur críoch leis an chéad leath agus an dá nóiméad caite agus bhuel, na foirne scór ar scór, gob ar ghob agus ag leath ama agus iad ag dul isteach i dtreo na seomraí feistis, siad Baile an Doire atá ar 0, 6, Cois Bhliana, Fáth na Déile, 0, 6. Bígí ar ais linn don dara leath faoi cheann 10 nóiméad nó mar sin. Fáilte ar ais go Páirc an Chrócaigh agus fáilte ar ais go cluiche ceannais idirmheánach na hÉireann agus muid ar comhscór anseo ag leath ama idir Baile an Doire, iadsan sna geansachaí bána agus tá siad théis na geansachaí a athrú ag leath ama dar ndóigh an-fhliuch agus an-fhuar. Tá na geansachaí bána ar Baile an Doire. Agus bhuel, tá mé féin sásta mar beidh sé i bhfad níos éasca na huimhreacha a fheiceáil sna coinníollacha atá ann. Crois Mhic Lianna, iadsan ag imirt i mbrún agus bán. 0-6 an taobh mar sin, 30 nóiméad idir an dá fhoireann seo agus cluiche idirmheánach agus craobh idirmheánach ar chur leis an gcraobh sinsir atá gnóite acu roimhe seo agus déanta go maith ag Leddy i lár na páirce go dtí seo. Mahdy agus Crois Mhic Lianna fá na díle ag imirt i dtreo Cnoc 16, an ceann sin dainséarach. Jordan Flynn taobh istigh ansin ach an réiteoir agus sé ag tarraingt geansaí Oisín Duffin agus Ben McKinless a bhí i ngeansaí saghas órga sa gcéad leath, geansaí gorm sa dara leath. Agus Eoin Rocks anseo ag dul chun cinn. Gareth McKinless leis an bindle ansin thimpeall ar a chois clé. Agus isteach i dtreo a chol ceathar, Ben. Agus Ruairí Forbes chuaigh chun cinn go minic sa gcéad ach iarracht amháin a chuaigh amú air. 3 scór faighte ag Ryan Bell agus tá sé go maith. Bell agus tarraingíodh siar a lámh an t-am sin agus James Mahdy ag tabhairt amach an réiteach bhí sé soiléir go maith agus O'Neill, bhí Ben McKinless é féin ag breathnú air mar tá sé píosa maith amach ach iad ag caint le chéile agus an pheil fós ag Conor O'Neill. Péire faighte aige, an réiteoir eolais dhul siar coiscéim. Dian go maith, cheapfainn. Agus anois téann seisean siar leis an bpas, faighte ag Bell. Tabharfaidh Bell faoi, ach blocáil iontach déanta an t-am sin. Síos ar an liathróid a tharraingt Darren Lawn. Lawn an-chliste le liathróid. Seo é Ruairí Forbes. Forbes, tarraingíodh siar, cic saor eile géillte agus cic saor eile gnóite ag Baile an Doire. Agus chuile scór cinniúnach anseo. Agus sé Charlie Crozier féin a thógfas an ceann seo. Sé scór gleoite an imirt, ceann ó chic saor. Le Baile an Doire a chur ar ais chun cinn. Buailte an, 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 an-ard ach tá na maoir cúil sásta go maith leis. 3 cinn faighte ag Charlie Crozier. Agus ar ais le Baile an Doire chun cinn le aon scór amháin. Má tá foireann amháin ná b'fhéidir rabharta scóranna a chur le chéile mar níl tada eatarthu scór ar scór go dtí seo. Mulhern amach go lár na páirce, Jordan Flynn ach tá Bell ag briseadh go leor ach an ceann sin briste go fána na díle Crois Mhic Lianna. A bhí chun cinn go chuid is mó den chéad leath sin. Cic éirice a fuair siad sa gcluiche leathcheannais a bhí cinniúnach. Seo ruathar aonair iontach ag Coggins. Fós ag imeacht leis ach gan mórán rogha aige. Tugann sé pas isteach fada le Diarmuid Walsh. Walsh isteach. Tá seans acu ag Niall Goggins thar an trasnán. Agus, bhuel, sin an chéad iarracht ar chúl, seans ar chúl. A bhféadfadh Niall í sin a choinneáil íseal. Ach d'ardaigh sé agus thar an trasnán 0-7 an taobh. Sin an chéad uair gur éirigh le Crois Mhic Lianna éalú taobh istigh den líne slat is 20 agus brú a chur ar Bhaile an Doire. Eoin Rocks leis an gceann seo. Agus Rocks ag dul trasna tá an cúl báire dúnta síos. Tá Ryan Bell agus McKinless sa lár. Agus faighte ag Ryan O'Neill faoi dheireadh i gceann soicind agus O'Neill á fháil. Agus triantán beag deas déanta ag Baile an Doire an t-am sin. Ben McKinless agus Forbes. Ruairí. Fós chun cinn. Sleamhnaíonn sí uaidh agus bhuel, tá sé fliuch báite anseo. Agus an réiteoir arís, cic saor. Lucht leanta Crois Mhic Lianna míshásta leis sin. Bainistíocht chomh maith ach, bhuel, agus sin ceann de na rudaí agus Uachtarán Iarla Ó Briain ag caint air inné, cultúr sa gCumann Lúthchleas Gael gan muid a athrú, gan a bheith ag tabhairt amach do na réiteoirí. Ach na seanrialacha anseo. Agus seo le Garrett McGinless. Cic saor ansin b'fhéidir ach téann sé chun cinn fad le Ben McGinless. Ben. Liathróid dearmadta aige agus í fliuch ach faoi riail na buntáiste. Ag Baile an Doire. Anois suimiúil cad a dhéanfas Baile an Doire sa gceann seo. Tá sé píosa maith amach. Shay Coleman agus Ryan Bell agus Ben McGinless é féin ag caint leo. Chaithfeá a rá go bhfuil an-chluiche imrithe ag lántosach Bhaile an Doire, Ryan Bell, go dtí seo. Darren Lawn. Seo le Forbes. Forbes, dummy beag deas. Preab na liathróide tite amach. Tá Darren Lawn leis féin anois. An t-am seo Tiernan Rocks, Tiernan Rocks le iarracht, Tiernan Rocks thar an trasnán. Scór deas agus a chéad scór faighte ag Tiernan Rocks. Agus Baile an Doire anois ag fáil na scóranna b'fhéidir níos éasca ná bhí siad agus iad éalaithe chun cinn arís le cúilín amháin. Ach níl ag éirí le ceachtar foireann. B'fhéidir an bhearna sin a mhéadú go dhá chúilín ach seo le JP Mulhern anois. Baile an Doire ag brú suas ag cic amach. Chuile dhul i dtreo Bell ach ní hé Bell a ghnóthaigh an ceann sin. Agus Lorcan Loftus a ghnóthaigh an ceann sin. Tiernan Coggins agus tá an pheil ag sleamhnú a lads. Sa dara leath seo, seo Loftus arís Lorcan. Cosantóir ag iarraidh Scaoil leis, faighte ag Niall Goggins. Niall an pas sin iontach déanta go deas an t-am sin ag Maddie. Volley go deas chomh fada le Diarmuid Goggins. Jordan Flynn anois, gan aon scór faighte ag Flynn go dtí seo. Agus aistríonn siad seilbh na liathróide. Jordan. Caithfidh sé a dhul siar, é sin déanta aige. Kevin Mulhern. Smachtaithe go deas ag Mulhern an t-am sin. An Loftus Lorcan an t-am seo. Anois píosa seilbhe ag Crois Mhaoilíona fá na Díle. Agus Matthew Gortsky. Mahady, tá Matthew imithe chun cinn air. Is maith leo Conor Loftus ar isteach sa gcluiche. Cineál iarrachtaí seo, Loftus déanamh go maith. Agus an balla cosanta seo. Gortsky tá leis nár phioc sé an ceann sin den talamh. Ach Baile an Doire, théis 7 nóiméad sa dara leath iadsan cúilín amháin chun cinn sa gcluiche ceannais idirmheánach seo. Seo le Jordan Flynn. Jordan Flynn dul chun cinn, isteach san áit nach bhfuil spás dá laghad. Féidir le Crois Mhaoilíona anois bheith tomhaiste. Déanta go deas acu, spás a thógáil anseo dhóibh féin. Bhfuil siad in ann a dhul ar chomhscór arís? Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Sin scór deas foirne. D'imir siad anonn is anall, soir is suas anuas agus Lorcan Loftus á chríochnú an t-ionadaí ag déanamh go maith. Agus ionadaí isteach anseo do Bhaile an Doire chomh maith. Agus seo Shay Coleman atá ag fágáil páirc na himeartha agus Daniel McInnes ag teacht isteach agus téann seisean isteach mar lántosach. Agus Shay Coleman ag fágáil páirc na himeartha. An bhfuil aon duine in ann greim agus greim a tharraingt ar an gcluiche seo? Go dtí seo tá sé scór ar scór. Ionsaí ar ionsaí. Agus Ryan O'Neill anois le seilbh na liathróide aige. Preabann sí arís os comhair Ben McKinless ní raibh an pas sin iontach. Fós ag McKinless a chun cinn leis tite agus drochphas dáiríre ag Ryan O'Neill. Anois éiríonn le foireann na Déile é seo a fháil go sciobtha. An pheil fós ag McKinless agus, bhuel, thuigfeá dhó níl sé ag iarraidh an pheil a thabhairt uaidh. Ach an réiteoir á thabhairt sin chun cinn 20 méadar. Ach an drochphas, má thiteann an pheil ar an talamh, an-deacair í a cheansú agus tá an réiteoir ag dul ag caint le Ben McInnes. Agus cárta buí. Agus seo seans ag Fionnán Duffy, Crois Mhaoilíona Fáth na Díle a chur chun cinn. Don chéad uair le beagnach 20 nóiméad. Na miotógaí bainte dhó sa dara leath. 3 cinn faighte aige. Seo an ceann tábhachtach. Díreach ar imeall an stua nua. Ceann sin seolta aige agus í seolta thar an trasnán. An-scór ag Fionnán Duffy. An fear a chaith geansaí faoi aois Mhaigh Eo. Agus é ag iarraidh Craobh na hÉireann a thabhairt ar ais dá chlub. An glúin Jordan Flynn agus leithéide Conor Loftus, Michael Loftus é féin, briseadh croí. Do foirne sinsir Mhaigh Eo anseo le blianta ach tá seans acu ceann a thabhairt lena gclub, an bheirt acu ag imirt as lámh a chéile an t-am seo. Titeann an pheil ó Conor Loftus agus Lorcan isteach, greamú láidir ansin agus Ruairí Forbes ar an talamh. Gareth McKinless isteach caint leis an réiteoir, feicim an cárta agus shamhlóinn gur buí a bheadh ann. Agus b'fhéidir nach bhfuil sé le brath Agus sibh ag breathnú sa mbealach, tá sé thar a bheith fuar anseo. An ghaoth laghdaithe ach tá sé fuar agus fliuch. Agus cárta buí ag Lorcan Loftus. Cic saor mar sin. Agus Baile an Doire anois ag iarraidh iad féin rud éicint a chruthú. Tá tarrac leo ansin. Déanta go maith ag Ryan Bell. An-chluiche aige. Gareth McKinless. Dul chun cinn. Déanta go maith ag Gareth. Cúpla coiscéim tógtha aige. Pas tugtha i bhfearas ag an am ceart. Tiernan Rocks. An-bhlocáil. McKinless ag tarraingt. Ach oibreoidh sé amach do Chrois Mhaoilíona. Anois an bhfuil siad in ann rud éicint a chruthú. Tá neart imreoirí. Tá triúr chun cinn ach beirt taobh eile. Seo seans an t-am seo do Chrois Mhaoilíona. Ceann sin i dtreo Fionán Duffy. Rás atá ann ach ní ghnóthóidh sé an rása sin. Agus sin na coinníollacha a ghnóthaigh sé sin agus sin seans amú. Níl aon dabht faoi. An t-aistriú seilbhe ag Crois Mhaoilíona fá na díle. Bhí beirt chun tosaigh gan ach cosantóir amháin agus an cúl báire. Ach Diarmuid Walsh, bhuail sé an ceann sin an-sciobtha le ciumhais na bróige agus ní raibh seans dhá laghad ag Fionán Duffy í sin a cheansú. Ní gearr, Ben McKinless, tarraingthe, brístí tarraingthe an t-am sin go Oisín Duffin. Ach Crois Mhaoilíona anois chun cinn. Faighte ag Shane McCann. Shane McCann faoi bhrú Jordan Flynn, réiteoir ag rá. An greamú ard go maith. Agus tá clabaireacht ar bun ag an dá fhoireann anseo. Agus réiteoir ag dul ag caint le Jordan Flynn. Labhair sé leis sa gcéad cúpla nóiméad. Agus uaireanta bíonn sé le cloisteáil anseo i bPáirc an Chrócaigh nuair nach bhfuil an slua chomh mór sin. Mar sin cárta buí go Jordan Flynn. McKinless, an réalt All-Star. 2023. Rory Forbes tagtha aige féin ón gortú sin. Shamhlóinn an oiread a bheadh in ann b'fhéidir 2 chúilín a chur idir na foirne ruathar aonair maith ag Forbes an t-am seo. Gan aon rogha aige ach dul siar. Lán ag O'Neill. O'Neill ag iarraidh luas a chur isteach sa gceann seo. McKinless á fháil. McKinless go deas isteach fada le líne lántosach. Agus Daniel McKinless á fháil. An t-am seo é Shane McCann. Í sin contúirteach i mbéal an chúil agus déanta go maith ag an gcúl báire an t-am sin. JP Mulhern. Agus tá sé thíos gortaithe. B'fhéidir gur theangaigh sé leis an bposta seachas aon rud eile. Agus an briseadh pioctha suas ag Diarmuid Goggins. Agus tá JP Mulhern i bpian anseo. Ní raibh de bhris ar imeall na cearnóige agus, bhuel, chuir siad ar fad isteach go féaráilte ann. Ach an 3 scór faighte ag Crois Mhaoilíona fá na díle sa dara leath, péire faighte ag Baile an Doire. Ach tá mé ag ceapadh go mbeidh go mbeadh orthu agus tá an cúl báire tagtha aige féin, bhuel, tá sé bacach go maith agus fuair cóir leighis ansin. Agus tá siad ag téamh suas an cúl báire eile, sin Patrick Loftus. Agus thar aon ionad eile ar an bpáirc tráthnóna mar inniu, deacair theacht isteach, ní bheifeá ag súil leis. Agus ní dóigh liomsa go mbeidh JP Mulhern in ann leanacht ar aghaidh anseo. Mar sin, lucht bainistíochta Crois Mhaoilíona, Brian Benson an bainisteoir, Thomas McNulty, John O'Malley agus John Maughan, taithí na mblianta acu sin anseo i bPáirc an Chrócaigh ach JP Mulhern agus tá rás rite, cheapfainn, sa gcluiche seo. Agus tá Patrick Loftus ag fáil faoi réidh le dhul chun cinn. Ní raibh mórán ama aige téamh suas. Agus b'fhéidir rúitín tugtha ar ais go JP Mulhern. Ach bhuel, teastaíonn laoch uaireanta sa gcluiche seo. An mbeidh Patrick Loftus mar laoch? Agus bhí sé ar imeall na cearnóige. Agus cheapfainn an routine a bhí cneasach. JP Mulhern mar sin théis an pháirc a fhágáil, Patrick Loftus ag teacht isteach agus an chéad rud a bheas le déanamh aige ná na miotógaí a chur air agus tá sé thar a bheith fuar anseo agus ní fanacht le JP Mulhern b'fhéidir an cáirín leighis a fháil timpeall anseo i bPáirc an Chrócaigh agus tabharfaidh siad aire na huibhe dhó agus barróg a thabhairt dó a chomrádaí. Tá mé cinnte go bhfuil siad ag traenáil go dian le chéile. Agus uaireanta nuair a bhíonn lucht na fir ionaid agus b'fhéidir smaoineamh bhfuigheadh siad seans. Uaireanta ní bhíonn na cúlbáirí réitithe ach tá mé cinnte go bhfuil Patrick Loftus réitithe. Ach brú anois agus an bhfuil Baile an Doire b'fhéidir in ann brú a chur suas ar an cic amach ach déanta go maith ag foireann na Díle. Crois Mhic Grianna agus Aaron Coggins déanta go maith an t-am sin cic saor gnóite aige. Agus muid leath bealaigh tríd an dara leath, Lorcan Loftus faoi bhrú, an pheil tugtha uaidh aige in am. Agus déanta go deas ag Niall. Agus faighte ag Jordan Flynn. An bhfuil Crois Mhic Grianna anois in ann an dara scór a fháil as a chéile? Chun an chéad dhá chúilín chun cinn. James Mehedy ag imirt ar 40 slat. Aon scór faighte aige go dtí seo. Aaron Coggins gan aon scór aige sin. Ach Diarmuid Fox go leor seilbh feicthe aige. Agus Niall Goggins. Tá an inneall ag an bhfear seo. Fós ag imeacht déanta go maith ag Niall. Tá an scór aimsithe anseo tar éis dul síos dtí lár baill lena dhorn thar an trasnán. Sin an fáth go mbeidh sé istigh phainéal sinsir peile Mhaigh Eo agus an darna ceann faighte aige agus chruthaigh sé féin é. Agus bearna de dhá chúilín idir na foirne den chéad uair le tréimhse fada. Ach Niall Goggins, Kevin McStay ag caint air aréir. Páirc an Chrócaigh go mbeidh sé ar ais istigh ar an bpainéal agus sin an fáth ar fheabhas ar fad. Agus an cinneadh ceart lá mar seo, d'fhéadfadh sé b'fhéidir an pas bheith tugtha ach cúilín luachmhar do Chrois Mhic Grianna fá na Díle. Agus tá anois an brú ar Bhaile an Doire. Eoin Devlin, McGinless, siar chomh fada le Ben. Spás ag Ben chun cinn má thógann sé. É sin déanta anois ag Ben McKinless. Caithfidh Baile an Doire scór nó dhó a fháil. Faighte ag Oisín Duffin anseo. Duffin an lánchúlaí, déanta go deas aige. An-chruthaíocht anseo faighte acu. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú anseo? Agus an ceann sin casadh thaobh na láimhe deise ag Daniel McKinless. Beidh sé díomách leis an gceann sin. Seansanna amú. Sé cinn curtha amú acu. Agus tá siad ag réiteach ionadaí eile. An taobh eile den pháirc, caithfidh siad rud éicint a dhéanamh. Tá neart le Crois Mhic Grianna, 3 chúilín chuid den foirne, is bearna mór é sin. I gcomhthéacs an chluiche seo, déanta go maith ag Bell i lár na páirce, ach ní éireoidh leis í a choinneáil. Agus thíos ar a ghogaide, ní féidir leis sin a dhéanamh. Agus Ryan Bell a bhí ar fheabhas ar fad ar feadh tréimhsí, ach níl rudaí ag oibriú amach anois go Baile an Doire. Sin é Conor Loftus dul chun cinn. Loftus, sonc faighte aige, an réiteoir agus í sin féaráilte ach deir nach an dara ceann agus Conor Loftus dul chun cinn. Agus cheapfainn go bhfuil imreoir Crois Mhic Grianna fá na díle ar an talamh chomh maith agus cheapfainn go b'in Kevin Mulhern is gaire dhuinn. Jordan Flynn ag cuartú b'fhéidir treoir an mór taobh líne. Agus bhuel, Leaids Chrois Mhic Grianna b'fhéidir a rá le Kevin Jordan greim a choinneáil féin, ionadaí teacht isteach. Agus tá Darren Lawn ag fágáil páirc na himeartha agus uimhir 17 Matthew Smith ag tíocht isteach go Bhaile an Doire. Agus Darren Lawn agus Ryan Bell beirt de na himreoirí le taithí ach atá níos níos sine ná roinnt de na leaids eile agus tuirse b'fhéidir ar pháirc mhór. Ach seod seans anois ag Fionán Duffy. 3 cinn chuid de na foirne don chéad uair sa gcluiche. Agus muid ag tarraingt le 12 nóiméad fágtha. Seod seans, seod scór mór, má éiríonn leis. Tuilsoilse lasta anseo i bPáirc an Chrócaigh. Duffy, an bhfuil sé in ann? Duffy an-an-ard, ní dóigh liom go bhfuil sí sin cruinn agus níl. Agus ní chuidíonn sé riamh nuair a bhíonn an méid sin fanacht ar imreoir. Ach bhuel, caint ar dhoras ag oscailt agus ag dúnadh. D'fhéadfadh an ceann sin théis an doras a dhúnadh ar Bhaile an Doire ach tá siad fós ann. Níl ach 2 chúilín. Shamhlaigh go mbeadh 3 cinn an-mhór sna coinníollacha seo. Tiocfaidh McKinless fada. Ceann sin imreoirí breathnú ar a chéile agus ag briseadh gnóite Kevin Mulhern. Anois teastaíonn crógacht an dá thaobh, Crois Mhaoilíona iad féin b'fhéidir scór nó dhó a fháil a chinnteodh an bua. Leddy. Mikey Loftus agus Kevin Mulhern fuair sé cúilín sa gcéad leath. Le Duffy, na miotógaí sé mar bainte dhó. Seo le Conor Loftus, na miotógaí á chaitheamh ag Conor. Kevin Mulhern agus siar Diarmuid Goggins. Daniel McKinless ag brú chur air ach ní éiríonn leis. Agus Jordan Flynn. Niall Coggins, bheirt imreoir contae. Matthew Gartski isteach sa lár. Agus Baile an Doire suí siar agus Gary McGinless ar an bpáirc anseo ag brú amach mar níl an méid sin ama acu, tá 9 nóiméad ceart go leor ach caithfidh siad an pheil a fháil agus Matthew Gartski agus tá Crois Mhaoilíona compordach chonaic muid é sin sa gcluiche leathcheannais agus cluiche ceannais Chúige Chonnacht chomh maith. Ceann sin tite, bhfuil faighte ar ais ag Goggins bhí sé go maith seasamh. Lorcan Loftus, Jordan Flynn, Flynn agus ag iarraidh dul chun cinn. Flynn ar ais chomh fada le Mahedy. Tabharfaidh sé faoi, bhfuil sé in ann 3 cinn a chur ar na foirne? Tá mé ag ceapadh go bhfuil agus tá an bhearna sin méadaithe agus Crois Mhaoilíona ag fáil na díle imithe 3 cinn chun cinn don chéad uair sa gcluiche agus bhuel choinnigh siad seilbh na peile feadh tréimhse deas ansin. Agus anois tá tá brú ar sheaimpíní Dhoire agus seaimpíní Uladh, Charlie Crozier ag fágáil páirc na himeartha cheapfainn. Agus Jack Bell ag tíocht isteach. An bhfuil na hionadaí seo in ann rud eicínt a chruthú? Gearrthaint, cic amach déanta go maith an t-am sin ag O'Neill an ceann sin sleamhnú ach tá sé faoi bhrú, deir an réiteoir, an iomarca brú agus déanta go maith ag Conor O'Neill mar ní raibh sé sin éasca. Ach caithfidh Baile an Doire anois rud eicínt a chruthú, scór a aimsiú go luath. Níl brú ar cúl ann fós ach teastaíonn cúpla scór. Rory Forbes anois. Spás amach roimhe. Forbes, tabharfaidh sé faoi. Tá sí sin ard, bhfuil sé in ann ceann a aimsiú dhó féin? Tá sí mar freagra iontach. Á, sin scór gleoite ag Rory Forbes. Freagra maith ag leaids Dhoire. An leithéid Enda Muldoon, bheadh sé sásta leis an gceann sin. Agus an ceann sin imithe thar an trasnán ag Rory Forbes. Ceann de na himreoirí óga atá ag Baile an Doire. Agus an uair seo tá siad ag brú suas ar gcúl báire. Tá Patrick Loftus. Patrick, cic amach maith. Choinnigh sé simplí amach a bhaile Flynn. Flynn agus Loftus, Conor ag iarraidh phiocadh suas. McKinless dul síos ar an bpeil. Cic saor isteach. Agus arís, clabaireacht ar bun. Agus cheapfainn an uair seo b'fhéidir go dtógfadh Ben McGinless an ceann seo. Agus déanfaidh sé iarracht í a chur thar an trasnán. Agus seo cic cinniúnach sa gcluiche. Tá muid ag tarraingt le 7 nóiméad fágtha. Agus Ben McKinless cic beag deas ar an talamh. É sin cliste. Agus bhuel tá sé in ann na ciceanna seo a chur ar an trasnán. Ach is rud eile a dhéanamh i bPáirc an Chrócaigh agus brú ort. Féidir leis an bhearna laghdú go cúilín amháin. Ben íseal, tá sí seo contúirteach thar aon rud eile agus lena lámh, bhfuil sí imithe thar an trasnán? Tá sí imithe thar an trasnán! Bhuel, bealach ar bith a n-oibreoidh sé. Agus an t-am sin, Daniel McKinless, cheapfainn, a chuir a lámh léi agus tá an bhearna laghdaithe go cúilín amháin. Agus freagra maith ag Baile an Doire ach déanta go deas ag Loftus, Patrick chomh fada le Conor agus an cluiche anois ag oscailt suas anseo i bPáirc an Chrócaigh. An slua an dá thaobh ag impí scór agus go mbeadh an club in ann craobh na hÉireann a ghnóthachtáil. Ach siad Crois Mhaoilíona atá fós i gceannas le cúilín amháin. Ach bhraithfeá nach féidir leo, b'fhéidir, a bheith cosanta fós. Ceann sin isteach i dtreo Leddy. Leddy ag iarraidh a chorp a úsáid. Tá an pheil caillte aige ach an t-ádh dearg leis gur oibrigh sé agus gur éirigh leo seilbh na liathróide a choinneáil. Agus Aaron Goggins amach fada le Lorcan Loftus. Agus Aaron Goggins. Crois Mhaoilíona anois ag iarraidh rud eicínt a chruthú ach faighte ar ais, déanta ar ais ag Tiernan Rocks. Tá momentum ar ais anois le Baile an Doire agus tá spás an taobh seo. Má éiríonn leo an liathróid a aistriú sciobthaí. Faighte ag Bell. Jack ach cúpla coiscéim tógtha aige. McKinless. Tiernan Rocks ar an gcliathán. Agus í sin faighte, tá fear taobh istigh, sin é Daniel McKinless. Faighte ag Daniel, tá neart spáis aige. Tá sé i gcoinne tosaí. McKinless, cruthaíonn sé spás dó féin, sleamhnaíonn sé agus sleamhnaíonn feil uaidh. Agus, bhuel, tá sé deacair, na coinníollacha deacair anseo i bPáirc an Chrócaigh. Ach tá neart spáis anseo. Ben, trasna. Tá sé seo fad le Ryan O'Neill. Caithfidh tú a bheith cróga sna coinníollacha seo ar an bpáirc seo. Seo an fear b'fhéidir a bhuafadh an scór, Ryan Bell, Ryan Bell go hard, Ryan Bell go cruinn thar an trasnán! An-scór ar fad ag Ryan Bell, 3 cinn faighte ag Baile an Doire agus tá siad ar comhscór. Agus, bhuel, bhí sí sin an-ard. Bell le 3 cinn. An féidir le Crois Mhaoilíona anois scór a aimsiú? Cheithre nóiméad go leith fós san imirt againn. Agus an t-aistriú seilbhe chomh tábhachtach ach uaireanta leis na coinníollacha deacair í a choinneáil. Gartskey, ceann sin blocáilte ag Gareth McKinless. Agus chun síos ar an bpeil an t-am sin do Conor O'Neill agus an feall sin déanta cúpla uair. Ionadaí ag teacht isteach anois do Chrois Mhaoilíona fá choinne an díle. Agus Diarmuid Walsh ag fágáil páirc na himeartha. Agus uimhir a 20 atá ag teacht isteach, sin é Karl Carolan. Agus bhí Crois Mhaoilíona 3 chúilín chun cinn. Agus muid ag tarraingt le 10 nóiméad fágtha, 4 nóiméad fágtha anois agus bhuel tá na foirne scór ar scór. Agus Baile an Doire b'éigean dóibh dhul chun cinn. Agus cúpla iarracht a bhaint ach bhfuil siad ag dul ar ais ar an seanmhodh arís agus b'fhéidir bheith cosanta leis an liathróid. Seo Ben McKinless ag a chol ceathar Garrett. Ní féidir le Crois Mhaoilíona Garrett a fhágáil mar sin leis féin. Téann sé timpeall ar Lorcan Loftus go héasca. Garrett McKinless cuartú cúnamh. Seilbh na liathróide faighte ar ais aige. Siod an seans oibriú. Conor O'Neill, spás ag Conor O'Neill le Baile an Doire a chur ar ais chun cinn. Tá sí sin thar an trasnán. Cheithre cinn faighte acu as cosa i dtaca. Tháinig sé sin ar fad ó Garrett McKinless. Amach ar fad le O'Neill agus thar an trasnán. 0-12 le 0-11, 3 nóiméad fós san imirt againn. An bhfuil Crois Mhaoilíona ag tíocht ar ais. An ceann sin isteach sa spás. An ceann sin dainséarach ach an ceann sin rófhada. Agus Ben McKinless. á chur chun cinn dhá léamh agus feall déanta ansin ag Niall Goggins. Feall soiniciúil ach cliste ar bhealach amháin. Ach seaimpíní Dhoire le cheithre cinn as a chéile. Ach anois, bhfuil siad sásta dhul chun cinn agus seans eile a thógáil nó an mbeidh siad cosanta? Jack Bell. Tá an á mheilt, 2 nóiméad go leith, ní fhaca muid comhartha fós cé mbeidh fós san imirt ann. Eoin Devlin. Ar ais ag Bell. Crois Mhaoilíona ag brú suas orthu. Devlin ag imeacht leis. Cúpla coiscéim tógtha aige ach an t-ádh leis ach déanta go maith aige agus spás taobh thiar do Chrois Mhaoilíona anois mar caithfidh siad brú suas. Ruairí Forbes, An-chluiche ag McKinless agus Forbes sa dara leath. Seo Garrett McKinless faoi bhrú ar an taobhlíne agus an réiteoir á rá gur tharraing Aaron Goggins a lámh. McKinless á thógáil sciobthaí. Sleaschéim deas an t-am sin ag Shane McCann. Tá fear taobh amuigh dhó. Ag bun seans b'fhéidir an dara scór a chur idir na foirne. Ceann sin buailte ag Daniel McKinless. Is breá le lucht tacaíochta Bhaile an Doire mar tá sí seolta thar an trasnán. Daniel McKinless a tháinig isteach mar ionadaí. Tá péire faighte aige agus tá Baile an Doire anois 2 chúilín chun cinn le 90 soicind den am fágtha. Agus ionadaí eile, uimhir a 24, tá mé ag ceapadh, atá ag tíocht isteach an taobh sin. Patrick Leddy ag fágáil páirc na himeartha agus Stephen Duffy ag tíocht isteach. Agus chúig chinn as cosa i dtaca faighte ag Baile an Doire agus anois tá Baile an Doire ar fad ag suí siar. Níl suim dhá laghad acu sa bpeil an t-am seo agus tuigeann siad go dteastaíonn scór sciobtha anois ó Chrois Mhaoilíona. Radharc maith againn ansin air, níl duine ná deoraí ag Baile an Doire. Taobh amuigh de líne 65 féin, tá siad ag rá le Crois Mhaoilíona, an féidir libh. Muid a bhriseadh síos. An féidir le Crois Mhaoilíona scór amháin a aimsiú ar dtús? Conor Loftus, preabann sí uaidh. Crois Mhaoilíona ag dul anonn is anall, caithfidh siad seantóig an ceann seo buailte ag Diarmuid Goggins i dtreo Jordan Flynn. Déanta go maith Jordan Flynn agus bhuel an cúl báire Ben McKinless ag déanamh go maith agus cic 45 a sheachaint faoi bhrú atá siad. Cic saor géillte. Agus tógfaidh siad a gcuid ama. Agus beidh chúig nóiméad, mar sin neart ama ag Crois Mhaoilíona, chúig nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Tá am ag seaimpíní Mhaigh Eo. Agus ceapaim gur spáineadh b'fhéidir cárta buí ansin. Stephen Duffy ach feicfidh muid linn. Ceann sin tógtha gearr agus seans tógtha. Ryan Bell déanta go maith aige, tá sé chomh compordach ar an liathróid. Bell, tógann sé greamú Agus buille láidir ach bhfuil sí sin caillte ag Mullen. Gareth McKinless faoi bhrú ag triúr. McKinless ag déanamh go maith. An-mhaith Gareth McKinless. Gearrann sé trasna ag Diarmuid Goggins. Sin é an réalt, sin é fáth gur All-Star é. Ach bhfuil sí caillte? Tá. Anois faighte ar ais ag Aaron Goggins. Anois tá seans ag Crois Mhaoilíona dhul ar an ionsaí. Faighte ag Diarmuid Fox. Neart rogha acu. Tá fear taobh istigh dó. An pas tugtha. Cathal Carolan. Ach tríd na lámha, b'fhéidir nach bhfuil sé sin sách sciobtha. Déanta go maith acu. Fós ag imeacht. Faighte ag Fox. Ach cá bhfuil na tosaithe? Sin atá ag teastáil uathu. Mehedy. Scór ar a laghad a tharraingt ar ais. Cathal Carolan. Seo do Jordan Flynn anois. Spás an taobh seo. Déanta go deas ag Jordan Flynn. Á, seo cúram deas. Tá seans ar chúl anseo ag Crois Mhaoilíona. Bhfuil siad in ann scór a aimsiú? Bhfuil seans acu? Íseal. Ó! Thar an trasnán ag Niall Goggins. Cúilín amháin do na foirne. An dara seans ar chúl ag Goggins. Chaithfeadh sé an ceann sin a choinneáil íseal ach tá neart ama anois ag Crois Mhaoilíona fána díle. Cúilín amháin, cluiche thar a bheith taitneamhach sna coinníollacha. Agus éist le lucht leanta Bhaile an Doire agus Crois Mhaoilíona. Agus Crois Mhaoilíona, bhfuil siad in ann an ceann seo a bhuachaint? Amach fada ag Ben McGinless, déanta go maith ag Ryan Bell ansin. Agus Ben McGinless, cic amach fada ag Ryan Bell, modh díreach. Ach gan mórán rogha ag Ryan Bell anois ach dul siar. É sin déanta aige. Agus Baile an Doire anois ag iarraidh b'fhéidir an clog a mheilt. Tá 3 nóiméad fós san imirt ann. Tá siad faoi bhrú anseo. Bhfuil an liathróid caillte? Ó, déanta go maith ag Ryan O'Neill. Déanta an-mhaith aige. É féin agus Eoin Devlin. Tiernan Rocks fuair cúilín deas sa dara leath. An pheil caillte aige. Tá, a deir an réiteoir. Agus sin Crois Mhaoilíona anois. Tá troid ar ais. Agus seo le Conor Loftus. Bhfuil sé in ann scór a aimsiú? Tá sé faoi bhrú. Bhfuil cic saor gnóite aige? Ní, a deir an réiteoir. An pheil caillte aige. Agus níl sé éasca do réiteoir a choinneáil sna coinníollacha seo. An-chluiche peile anseo, an dá fhoireann ag iarraidh Craobh na hÉireann a ghnóthachtáil. Á, déanta go hiontach an t-am sin ag Mulhern. An féidir leo scór, an comhscór a aimsiú? Seo do Niall Goggins, fuair an scór deireanach. Tá am acu, 2 nóiméad fós acu. Goggins ag iarraidh taobh istigh go Gareth McKinless. Cosaint mhaith déanta ag McKinless, bhfuil an liathróid caillte ag Goggins? Tá sí fós ann, Mehedy ag dul síos ar an bpeil. Cic 45, ó ní hea. Cic amach a bheas ann agus ní bheidh aon deifir ar Ben McKinless. Fear a bhíonns ag múineadh Gaeilge agus, bhuel, beidh seans aige anseo cic amach a chur amach. Ó bhfuil am fágtha ag Crois Mhaoilíona agus cuma cad é a chaithfidh a mholadh leis an méid a thaispeáin siad anseo tráthnóna. Bíonn seachtainí deacair acu. An féidir leo theacht ar ais anseo agus dhul ar chomhscór? McInnes, tiocfaidh sé chomh fada is a bhféidir leis agus tá sé in ann dhul fada. An ceann sin léite an t-am sin ag Gartski ach briseadh gnóite O'Neill. Preab agus tá sí fliuch an pheil sin. An máilín gaoithe faighte ar ais ag Baile an Doire. Agus cic taobh líne a bheas ann do Chrois Mhaoilíona. Nóiméad amháin fós san imirt againn. Ionadaí ag teacht isteach anseo, uimhir 7. Ag fágáil páirc na himeartha. Agus Eoin Rock ceapaim atá ag teacht isteach. Nó sé sé Mikey Loftus atá ag fágáil na himeartha agus Cillian Fergus atá ag teacht isteach. Agus ionadaí do Bhaile an Doire chomh maith. Agus uimhir 19, sin é Eoin Rocks, ag fágáil páirc na himeartha. Thosaigh sé sin. An bhfuil scór i ndán do Chois Bhile Fear na Díle? Nó an féidir le Baile an Doire greim a choinneáil agus craobh idirmheánach a chur leis an gcraobh shinsir? Siod é, sin an imirt deireanach, cheapfainn. Jordan Flynn a chur chun cinn. An mbeidh briseadh croí? Bhí Jordan Flynn ar an bpáirc seo le roinnt blianta. Déanta go maith ag fear na Díle. Bhfuil siad in ann scór a chur anseo? Cic saor. Níl, deir an réiteoir. Faighte ag Gareth McKinless. McKinless théis an cic saor a ghnóthachtáil. Agus b'fhéidir go b'in sin. An mbeidh iarracht amháin eile arís clabaireacht ag leaids Mhaigh Eo agus an réiteoir a thabhairt chun cinn. Siar a théann sé fada Ben McKinless, ní dóigh liom go raibh Ben ag súil leis sin. Faighte ag a chol ceathar Garrett. Agus Garrett faoi bhrú, caithfidh siad fáil réidh leis an bpeil. Faighte ag, faighte ag Devlin. Devlin faoi bhrú, coiscéim tógtha aige. Níl! Tá sí faighte ag Crois Mhaoilíona. Bhfuil siad in ann scór anseo? Goggins. D'fhéadfadh siad an cluiche a ghnóthachtáil. Tá seans anseo ag Crois Mhaoilíona. Bhfuil cic éirice ann? Tá cic éirice i bPáirc an Chrócaigh! Á leithéid de chríoch! Agus Baile an Doire. Cheap sé go raibh lámh amháin ar an gcorn anois. Thóg Conor Loftus cic éirice sa gcluiche leathcheannais. Ghnóthaigh sé an cluiche leathcheannais. An dtógfaidh sé pointe nó an mbeidh sé in ann an cluiche seo a ghnóthachtáil do Chois Bhliana? Seans cluiche ceannais na hÉireann a ghnóthachtáil nó an dtógfaidh sé pointe a dhul isteach in am breise? An réiteoir ag caint le Ben McKinless agus tá an darna cárta buí faighte ag Ben McKinless. Mar sin cárta dearg faighte ag Ben McKinless, mar sin caithfidh Baile an Doire cúl báire eile a chur isteach sa gcúl. Chonaic muid JP Mulhern ar thaobh amháin le gortú Ben McKinless. Ní raibh mórán rogha aige faoi dheireadh. Agus cheapfainn go b'in an cic deireanach. Feicim Kevin Mulhern ansin ag cuartú an pheil. Críoch drámatúil. Críoch dochreidte agus b'fhéidir nach é Conor Loftus a thógfaidh an ceann seo. An bhfágfaidh sé Kevin Mulhern é nó bhfuil Conor ag fanacht? Go bhfeicfidh muid. Gareth McKinless ag caint leis an réiteoir. Agus, bhuel, dráma, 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 mar a bhíonns go hiondúil i gcomórtaisí AIB i gcúrsaí club. Agus, bhuel, an dráma amháin leis, tá saghas titim anois ann agus muid ag fanacht mar caithfidh imreoir dul isteach sa gcúl. Agus ceapaim gur Daniel McKinless atá imithe isteach sa gcúl, caithfidh sé bib a chur air féin. Ach tá mise beagnach lán cinnte go mbeidh Conor Loftus a thógfaidh an ceann seo. An dtógfaidh sé pointe nó an ngnóthóidh sé an cluiche? Sin í an cheist mhór. Gareth McKinless, tá sé in am aige sin seasamh siar. Seo é Conor Loftus. Conor Loftus do Chois Bhile. An réiteoir, Seán Lonergan, ag déanamh cinnte go bhfuil chuile dhuine taobh amuigh. Conor ag díriú ar an bpeil. Ag bualadh isteach i gcnoc 16. 68 nóiméad caite ar an gclog. An dtógfaidh sé pointe? Ní dóigh liom go dtógfaidh. Loftus isteach sa gcúl agus d'aon duine a bhí ag coinneáil súil ar Cumann Lúthchleas Gael, ní chaithfeá tada a rá ach Conor Loftus le cúl do Chrois Mhaoilíona. Agus leis an méid atá fulaingthe aige, ag a chlann agus ag an gclub agus lucht tacaíochta agus a chairde, ní fhéadfá tada a rá ach tá Craobh na hÉireann gnóite ag Crois Mhaoilíona agus é gnóite acu leis an gcúl atá faighte ag Conor Loftus. Éacht bainte amach acu. Craobh Sinsir gnóite acu cúpla bliain ó shin, Craobh Idirmheánach, Baile an Doire, thug siad chuile shórt. Ach uaireanta tarlaíonn rudaí ar laethanta móra agus Conor Loftus agus imreoirí Chois Mhaoilíona, feiceann sibh ansin é agus mé ag cuimhneamh go bhfuil siad chomh bródúil as Conor agus leis an méid a tharla roinnt seachtainí agus Conor Loftus leis an gcúl dochreidte ar fad, tuillte go maith acu agus Conor, mé ag cuimhneamh. Ag cuimhneamh ar Róisín, a bhásaigh go tragóideach cúpla seachtain ó shin. Agus Crois Mhaoilíona, Fear na Díle, siadsan seaimpíní na hÉireann. Agus Conor imithe isteach. sna seomraí feistis. Agus, bhuel, mórtas, ach tá mé cinnte go bhfuil sé deacair na himreoirí ar fad ach an chaoi gur chríochnaigh sé, Conor Loftus leis an gcúl, Baile an Doire, bhí siad 3 chúilín chun cinn ach dochreidte ar fad an chaoi a chríochnaigh sé. Agus tá mé cinnte go lucht Bhaile an Doire go mbeidh siad ag smaoineamh ar na seansanna ach tuigfidh siad féin go bhfuil uaireanta go bhfuil rudaí níos tábhachtaí ná an spórt ann, cé go bhfuil sé tábhachtach. Agus Cois Mhaoilíona, iadsan atá ag ceiliúradh. Agus thug sé píosa ar cheapfainn a dhul trasna leis an corn a fháil. Agus sé Michael Geoghegan, sin é uachtarán, seisean a bhronn craobh, craobh sóisir ach ceapaim go b'é uachtarán an Chumann Lúthchleas Gael, Charlotte Burns, a bheas ag bronnadh an corn ar Mikey Loftus, captaen Chois Mhaoilíona, fána díle. Críoch drámatúil amach is amach. Agus lucht leanta agus lucht tacaíochta agus imreoirí ar fad Bhaile an Doire iadsan ag déanamh comhghairdeachas le Cois Mhaoilíona. Agus feiceann sibh ansin lucht tacaíochta Chois Mhaoilíona, fátha na díle. Agus Mickey Loftus, fear chaith geansaí Mhaigh Eo, ach geansaí a chlub féin agus seisean a bheas ag fáil an chorn ó Uachtarán an Chumann Lúthchleas Gael, Jarlath Burns. Mar sin, Mikey Loftus, captaen Fánaithe na Díle Crois Mhíl Fhíona, ag fáil craobh, Corn Craobh Idirmheánach na hÉireann agus á ardú den chéad uair chomh leis an gceann sinsir a fuair siad. Comhghairdeachas le Crois Mhíl Fhíona, Fánaithe na Díle, siadsan na seaimpíní. An scór deireanach anseo, i gcluiche ceannais idirmheánach, Fánaithe na Díle Crois Mhíl Fhíona, 1-12, Baile an Doire, 0-13. Mickey Loftus ansin, captaen buacach Cois Mhílíana agus óráid iontach agus ag caint ar an méid a bhí le déanamh acu i roinnt seachtainí agus dúirt sé go raibh siad thar a bheith sásta ach chuimhnigh sé chomh maith ar Oisín Crean a chaill siad cúpla seachtain ó shin. Comhghairdeas le Cois Mhílíana, Fáinne na Díle, cluiche ceannais idirmheánach gnóthaithe acu. Tá cinnte go ndéanfaidh siad ceiliúradh agus briseadh croí do Bhaile an Doire ach siad Cois Mhílíana atá ag ceiliúradh agus é tuillte go mór acu. An scór deireanach anseo i gcluiche ceannais idirmheánach peile na bliana seo, Cois Mhílíana, Fáinne na Díle, 1-12, Baile an Doire, 0-13. Go dtí an chéad uair eile, tugaigí aire dá chéile.